I le soafa ia o le atua o te mā, le alo, ma le angang pa ia. O le ona le malosi o malawa, o le alofa e whaavavau. O le pule au au le lololangi iei le atua na o ia. E fio i me umalawa, ma o le pulenga e whaongaina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I tutonu tua oin, whaasiru ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu fasolo. O le viingo le atua iwa suvalu, tu spese le whakasa tatu tu vivi ai le atua. Pepe se tatou I lo tatou atua, ina whawheta I lo tatou wali, o le na maliu e whamamaina, e tatou mane ai o tatou le Lo mātou atua sisire se. Mātou te whatansia le anganga o le loto maua lalo lau pure whaitotas. Ina ia to ifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasirisiri ina o lo lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata anu o Samoa. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Yo mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le langi e pe on whaia le langi. Ia e foi mai ia te mātou le aso nei o mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te mātou ang sala. E pe o I mātou foi o no mātou whamangali natu. Ia e wanga le anga mai ia te mātou. Awa foi e teita ina I mātou ai le whao sosonga. Ai e lawe ai ia te mātou ai leanga. Awa e ou ma lo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavau lava. Amen. Tough time. O te whasisi lātu,
Ua mtaria nei tau manga e fono ao whaitu la fono. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia foi e le vani manimo ngā ruenga mamana o na ao. Amu ia le nuu wala tau la ngona le leo fia fia. Leli i e la tau te sāwa vale i le malama lama o fonga. La tau te fia fia lava i lo suafa i aso uma. O la uami o tonu foi e maualo lunga ai i la tau. Sisi di ese leo le atua whaavai ai Samoa. O lona lava alofa ma lona wha maoni. O leo mwhai ai ono tātou whiaro ai. I le awa whatawhata i le nei tae au. I lona toa whire mu. O ia whasopa mai fōi soi fua o tātou Palemene i le nei tau sanga fōu. Fōi atu ia revi inga ma le whanetanga i a te ia e lea u noa. Tulou na ia le marutawe o le maota fono o le tunu. Tulou na ia te whau. O le malai o le whaautu ngā tangi o Samoa. I au sā mwhai ngā. A opa ia foi ma malu whaifo ngā tā. I au sā whale atunu. I le afua mai ma le tele. Te ia pā ia le sifanua i sifo. Toto ia i malai ta we e fia. A wā ainga ma tama. Tama ma ainga. I usonga tu mua ma pule. I tu au mara taua, ainga i le tai, ma le vao fonti. I le vai a fo i whala oto, i le whale na ula, ma mala e tele. O mala e sā, a wai whaintare la au na matasi. Tō tō o whale ula, ma upu ma nua tele. Sua ma le vai whanua, o fō mai tūlangi. Sa ole ma, sale au mua ma le lau niu sai lua, ma le nofua ma upu. Yo ma malu fa malo le fio la fionga le ao malo ma la mosiopo. Sui al fono su to fia ma o to fa le tua. Fio la fionga le Palemene. Ma min sta la capeneta. Le ma malu form sui ma malu le Palemene o le tuno. La fionga fam sincili. La fionga presidente ma malu fam sinonga. Fio la fionga covansili ma lo fa le tua. Le butena kovana mal capeneta. Lo fiona il presidente mal moto maolunga. Le fonftalai mal moto sui. Le fam sincili mal basenga o fam sino. A opa ia faltala lei la ao Samoa i ona tafa e fia. Tulona ia le fio fa ao e kalesia kefsiano e fia i Samoa. O se tau langa au na fa wino le tala le lei le tua. Lo lato wala wina ta wasu le ipuwai o le ola. Mose manuia o Samoa. Paftai le atua. I lona lava alofa muti vale. O tato o oa i nei i le nei tae fau. Ne o tato sila fai le oli. Ma le fine mu mai a te ia. Sa o tato manatu lava i langona e peo le tula o le vao. Sa o tato sava vali fo i le ala na fai whapongai o le nuna o mati. Peitai. O tātou sapi lao, o no le talitonu i mea e lewa aia. Wha maa lor sa i fua manuia ma le langi maa. Wha ftai le wha toa. O te wha manuia atu le nei tausang fau. Ua fau le nei tausanga. A wai fau pele atua. O lo wha vai i eisa moa le atu nuk pele. Tātou te tanu na ia lilo. Tapu le whaiva. A wai leo sa mtala langa lea ale taliuta. O nā se tau le maua nu fua. E lea o ia foi e le matapia le manaia. O tātou poto ai mautu fono le tino. U whamanatu mai a te au le tūmati e. O le tiuta tau ave. O lo tātou tau veina. O ni sui fono. O le fono usu o se tātou watu nu pele. O le Palemene le nei. O lo sufi ai upu whai mwhai unga. E fausia ai le numanai o le tunu. I o tātou amana ia le nei whaatuatuanga. I le whaamaoni, i le alofa, ma le loto maulalo. Le mwā lua e le maota.
Wa matalia le tātou wholaunga i lui tau. Ma toftofonga i tonu o le tātou malo. E ui finangalo se ese masani. E peona iai le saorotonga, e wha leo ai finangalo e tusa. Ma whainga wha temu kalasi. Ai au te tatalo atu ma le whalo alo. I o tātou manatua pēr le tātou tau tinonga. O le loto wha maoni mo Samoa. Ma lona manuia e tatau o na siri atu na ilo mea uma. I taimi o le mautonu o te whautuaina i o tātou ngāru lue puno wai. O i tātou o ni tausi mea o le file mu ma le loto ngata stasi. I le mamalu whaafonga mai o Samoa, o au tauri maina le tusi mai le vang whaawhai a le whaatotua e le tua Samoa e tasi. O le whaateina o nisi o le vaenga whaawhai e to ono o lo tono le kapeneta o whailo mai o lato siak suafa i whasala launga whaalau e tele. Mai o lato tūlanga i tono le vaenga whaawhai. Whapea fo i mtawha i oi le kapeneta. O afsiringia i fo i le ama no lato no foa. I te tonu le Palemene, peitai, e ao na o whamaninu. O lea la sanga, e lea mwhai le whongwhitalai, po le Palemene, o na whai se whai unga, e awa no ai o lato no foa le Palemene. O na lea tusai mai a inga, whai tu la fono. E lea afia whai o lato tiute am tofinga i tonu le Palemene, e tusa ma le wha vae, ma isi tu la fono. O lato tiute i tono le kapeneta, e le o awhaina, e tusa mai a ingo le whawae. U whailoa mai fo i le tusi, le awa i atu le malo, i le isi vaenga whawhai peitai, o te le whaongaina, se i longa wa iei mauma mautu, e whaamau ni ai. E iei fo i ala whaltu la fono, e whailawa no ia i lato, i whafo atu o le Palemene. O tau fo i se lafo, o le whatu o tuaina, o te whae loa manino. I le wa ai al whongwhitalai e le tarwhea ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le Palemene. E ase while mu mo le tapo inga le atunu. O mta upu uma e peon tūlai mai ma a nginga i le nei vai tau. E leo ni mta upu tau le Palemene. Ao ni mta upu tau vaenga whai. E le mo mia foi o na talano ina i tono le Palemene. Ua e leo ni ngā ruenga tau le Palemene. Whaamore mole, e leo se Palemene se vaenga whai. A le Palemene le atu nuu o lo tapu i mai. Pa mai upo le talo a Mose, le rie. Ua whai oe ma mea mātou tena nofo ai, i lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanaua mai maunga, e lei whaia foi, e oe le laulangi ma le atu lau. O le atua oe mai le wavau e o le whaavavau. A le malelenga foi, a le tuputa whai whaamuri muri. O le atunu, o mali atoa vai nu popo, o mali atoa tabita. Na wha malosi mai ai mo Samoa. Samoa, i o owa rifo ele mo mamalu. Ai tafa tasi pa ia ma mamalu, le tua moni o Samoa. Le pa ia e o le Palemene. Le tua lea na walo ia e o tautua a, mani o mato o matua. Ilo lato talitonua, na o ia, e iai la mi o tonu, mani manu ia e whavavau. O lofa mo pofo ia mo Palemene mo Samoa. O afa mai tavita. O lona lofa ua fai ma fale apitanga. Tātou te malu ai. O lona fale fitawhai foi. Tātou te mapu iai i aso le taunga mali ai. O lau te talo whatau anau ma le loto maua lalo le pa ia o le Palemene le nei tai au. Ia lofa ngia. O iai whama mod whongtalai e le tala no inga ia mta upu tonu le Palemene. E a fua mai maunga manuia o nu. E tafe at fo nei maota le Somalie o manuia mo Samoa mo atai au. Pa mai Yesu e loa o tau e tangata o so pe a whaito te no nofo whea fani. Tu ia o tātou tusu silima. Ai o tātou whe mulmulu ai ma mulmulu au foe. O lo whaatari mai le tunu pele. Samoa le tunu pele, mātou te wha maruru atu. Ma aso suatu wai maruru puenga, i sau mātou mai. Pea whai wau iaise a leu po se wha le tonu o lau Palemene, a lofa ma wha mangalo. E mātou te wha moe atu, i lau tō wha le atua, e malu ai lau Palemene, i lau tatalo,
ma lau tapua inga. Wa upula mai masani ai. Ele sili le tai nai lor tapua ai. Ele sili foli te tai nai lor fe lango mai. O le tatou sa vavali fatasi numa. E fa lango o le tatou nga fatia. E lango le tasi leisi. Mangalu dua fatasi. Mo le manuia o Samoa. Ma se vi inga o le tua. I o tatou mana tua. O le se senga o mafaufaunga. E mawhai ona avea mapuna o le malosi. Pe a lao e le wha alo. Ma le wha moe tutusa. Le pa i iae o le Palemene. Ia vera nei tausanga ma se tausanga o le wha moe whawhawina. Wha maro sia le ngā luru whatasi ma le whire mu. I o tatou whatino o le tatou walawina. E tusa ma tatou whai unga. Ma whatinonga. E si tia ari soifua manuia o tatou tangata. Pui o tatou tū maanga i whanua. Ma sauni ai le ala. Mo se lumanai mo au ngā tupulanga a sau. A lofa ngia le tua nei aso. Ma le alo whaiwa le Palemene. Ia taftafa funga i le anganga pa ia. Lo tau fina ngalo. Manuia le usunga fono nei tae ao. Manuia le atunu o tatou mafuta fatasi. Manuia le tapo i mai o le atunu i samo nei. Ma so se tafa o le lalolangi. Tui nātou pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofulima, numero iwa sifurvalu. Whamtalanga o tupe le malo mo le tausanga whale tupe na whai wina stolu sifulu iuni. Lua filosofultolu. Lua. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofulima, numero iwa sifulu iwa. Li poti whale tausanga le Universite ao Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filosofultolu, lua filosofa. Tolu. Pepa le Palemene lua filosofulfa, lua filosofulima numero selau. Li poti whale tausanga le komisi o le toe fuatainga o tulafono Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filosofultolu, lua filosofulfa. Fa. Pepa le Palemene lua filosofulfa, lua filosofulima numero selau maletasi. Fuafuanga mamau le whale meli o Samoa mo le vaitaimi lua filosofulima, ile lua filosofulfitu. Lima. Pepa le Palemene lua filosofulfa, lua filosofulima numero selau male lua. Li poti whale tausanga le whaaputonga susuenga whaasai inisi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filosofultolu, lua filosofulfa. Male ono. Pepa le Palemene lua filosofulfa, lua filosofulima numero selau male tolu. Whaamtalanga o sini au tu o le whale meli Samoa. Mo le vaitaimi lua filosofulima, ile lua filosofulfitu. Male whaalolo lau fio. Tui nātu o le poti e komiti wha Palemene. Tasi. Pepa le Palemene lua filosofulfa, lua filosofulima numero selau male wha. Li poti e komiti sue whaapitoa le Palemene i le pepa le Palemene lua filosofulfa, lua filosofulima numero 5. Whaamaumaunga le sui sfono mo sa whata numero tasi. A fionga le ana Ronnie Posini. Na whata atia i le laulau a fono i le aso luasfulu tasi o iuni lua filosofulfa. E wha maoni ai ana tua inga e wha sanga i le sa avea ma minsta whaato anga mwhainga whaima. Sunga ono po la uli le watea po la te wau fosi. E tusa o le lafona wha maoni e le fono au fetu la fono. I le aso sifulu iwo iuni lua filosofulfa. Wha loalo lo fio. Saunoanga wha minsta le fionga te matai Palemea. O te tapa man whaalalo lo fionga te matai Palemea. Mo lau saunoanga wha minsta. Lau fionga le whangwhitalai, ma le pa ia mawalunga o le mauta. O leua mai o na sufi le au o whaasuanga o manu, ma mamoli la palapa o malo. Wala tātou tauranga o le whaaftai le atua, i le nei tae au. O le tātou whaamua, ma le whaasangi, lea i le tātou mataisili, a wā ua le tu noa whaiva o sa mea. I le wholaunga le Palemene mai le nātau sanga o mawae. Lea ua tātou au lia manuia. Le urua i maasina o le nei tau sanga fau. Ma le amatanga o le tātou ngā duenga wha Palemene. O te whāturo watu i le paia o le maota, i le fio la wafionga le whangwhitalai.
Le fionga i le sui Palemene, a minista o le kapeneta. Le fio mai o le taitai o le itua ngai. Whapea sui mamalu uma o le mauta. O te whaturau atu i le tapua inga mau. Alau fionga i le au mamalu o le malo, malau masiofo. A fio sui o le fono sui tofia. Lau fionga i le whaamasinosili, maali i matamaitai o le whaamasinonga. O whaururunga, o mtara ngā ruenga mwhaalapo tonga tū maoti, ia whapea ia pisinisi. Ia, aia, le pa ia o le atunu, ua tātou mafuta i nei tai au. A o le whaafonga tāpua i mai o si o tātou atunu, ia fioanga, maalalafanga. E o pa ia lava ia ua tama maainga, o ainga malatou tama, le mamalu i atu mua mapule i tu au malataua, ainga le tai, ma le vao funti. O te whapai atu fo i le tāpua inga ar whainga malo, tutuila mamanua. I le fio la fionga i le kovanasili, ma le paia mawalunga o le tāwhatolu o le whainga malo tutuila mamanua. O le paia lava lea wā le whalenga fulu ma ne nofua ma pu sua ma le vai whanua. Fō mai tūlangi i tu amala taua sa ole ma le lau niu sa lua. Pa ia o le motu sa, a wā le awhio whatui ma le alala tai to'o o le whale ura. O pa ia nā o Samoa, mai le whasawanga o ao ma atu folasa. E afua mai saua, se ia o atu i fili ma puletu. Ai taula lava i le atua. A wale su o taitai o e kalesia. Ai mai se le nofo a whawhiangainga. I so se tō vine i le atunu. O te whatalofa atu. E o le nei, ua tuu i le tai le sāfo lau, o le Palemene o Samoa. E fotu wa i ngā ruenga o le amatanga o le nei tausanga. O na nafa, ma matafa i oi, e filitanga ngai le tō whā maleuta. E sa ili mafua, ma wha utu le salefu si ngano, a wā Samoa malana tapua inga. Sa tātou sa ili, i le atua. I le vai aso o tatalo ma anapongi, e peo na tamua ai le toe amataina o ngā luenga alemalo i nei tausanga. O le tātou papa ma le olo maua lunga lea, tātou te malu ai. I aso fi tā o le savalinga, ma taimi o le taili o le lauloa. Ai maise, le whaatonu folau o le anganga pa ia i lo tātou whaiva i le nei tausanga ua amatalia. Leo fionga i le whangwhitarai. O le vaunga ngana o fōlaunga i le whatsa, i le vasa. A whai e whisanga le to e lau, ma se e le laulai. O na foe leo pese, ma lepa i le foe ai mapu li to. Ai a whai e ngase le to e lau, o na sapa i tali lea i liu, a wai to e tongo malama i le asu fau. Lau fionga le whangwhitalai o te manatu, o i ngā fau e saunua mai. Wa le to e pō malae, i le paia o le nei maota, a ua taia i le vaai, ua maua i le whalongo, le to atu ngā, ua iei nei le vaenga whaupwhai, a le whatuatua i le atua Samoa ua tasi, le o lo tua i le malo o nei. Mau manatu, e au o na whai atu se tala, ma wholasia i lumo le nei mauta, so u tāwhi, a o whaafonga tāpua i mai si o tātou atunu. Ua tele, whaaringa,
whaasalalaunga, matala whiaweai. I le nei toatunga ai au ona, whaamawina i le mauta whono le nei, le mea ua tupu, maa awhianga wha upu whai, ai maise pūlenga wha al malo. E tā liwa poi, mai tau tutoa au mai so ulangona whatai tā, ole malo, i le whawhitau li ua tūlai mai. O le afuanga o le nei toa tunga, ona umolianga e whasanga i le fionga ia Honourable Lauli le watea, o la te wau fosi. O le sa umia le tofi minista o whatoanga mwhenga whaiva. O le a o le tautalangia au ili le whelauto ai o finangalo o whaipule o le vaenga whaupu whai. O le whatua tua i le atua sa moa uatasi. Ai peitai. O te fola manino taunu unga. O le nei mata upu. E o mai i le nei tae ap. Lawa fionga i le whangfitalai, mautau Samoa, le tapua inga le tunu. Ua vā, le whonga vā. I le vāenga whau whai o le fast. Lea e tū wai le malo. Ua whaalia le finangalo. O se vāenga o whaipule o le fast. Ua tatau o na sui le taitai. Ona ua le whaatuatuaina lau taitaina. Ua whaamuta nisi o whaipule. Mai o lātou tofinga minista, ma minista langolango. A ua wha a toa. Le laulau le kāpeneta e whaawa wai le ngā ruenga wha le pule whatona. Laua fionga le whongfitalai, mai mamalu o le mauta. O le atatia le tū o le vaenga whaupu whai, ai o te tautala i le tofi Palemene, le tofi na whaatauto i nā ia. O loo manino, whaasino manga o le tūla whono. O le suia, o te whainga malo, e afu atu i le mauta le nei, i le finangalo o sui o le mauta. O loo manino fo, le tūla whono i le suia o le pau o se whainga malo. E awano ai loa le Palemene, e whautuaina le ao le malo, e talo se whainga palo te tele. Ia, le paiae o le mautau Samoa. O le mele nei ua tupu. E le fau. Na tupu foi mua mua. Le fia mai a kui le epa. O a foi le nei. I le pai inga o la fei silau walulua. Na vai foi le funga vaa. I le vai inga fa upu fai e pui pui ia tau tangata. O a fuanga o na foi fe se inga. O a fianga o fai pule i tūlanga tau le tūla whono. Pe fisui e whātoru ea, Palemene i nā no fo inga. Ai whātini, i le whai unga o le awhi salau walu lima. Le tausanga mua mua le nā o le paia inga o le awhi salau walu lima. Walu walu. Ina ua suia le malo. Sui i le finangalo o le mauta le nei. Taununga nā o le malepe o se vaenga whaupu whai o lo tūai le malo. Ina tei ua taumate le mauta
po fea o te tai iai so tau fi whataita. Whapalemia. O te whairoa manino atu, mana whaaloalo. Ua o nofo sauni whatasi malau kapeneta. E talia se fina ngalo o le mauta. I le mata upu o le whatuatua ina o le malo. I le whatinonga o ua fofola mai e le tūlafunu. A o le teimile nei. O loo o ngalue pea, ma le kapeneta. E wha wau le whafoina o ngā duenga a le pule whatonu. Ma wha solo mai le pito la au, a le fono whaitu la fono. Lau a fionga le fungfitalai, tātou mauta. O loo tātia nei i le laulau, a le mauta nisi o tū la fono tāua. Manisi o loo tāpena mai e pei o swinga o le tū la fono whawai. Le tū la fono whamasinonga whanua mswafa. Ni te unga o le tū la fono whainga pādota. Le whetuna inga o nisi o mta ngā luenga au alawa le whaalelei o le anu whale, ma le au nanga mo le atunu u lau tele. O le isi foi tū la fono, I tau sanga taitasi. O le tala whātatau au tū o le tupe. O le vala lea. I ngā luenga whaasoro mai, I le Palemene, e le pule whaatonu. E awa noa ai fo I le malo. E whapea atu I le mauta le nei. O se mata upu le nei o le whaatua tuai. A pasia le mata upu, a le pule whaatonu, po le malo. Whaawau le malo. Ai peita. A pa u le mau le malo. O le pa u fo I le nā. O le whainga malo. Maawa noa I loa le Palemia, e whautua ina le au le malo mo se polo inga. E whata ape le Palemene, a e alo le atunu mo se whainga palo te tele. Lau a whionga le whangwhitalai ma le mamalu o le mauta. O a whianga, ua aria I mai I le tawhatolu o le malo. Ona o le pule po le malo si whaapolokiki ua le alofia. Ai maise I le aufai ngā ruenga le malo. Manisi o to finga whaapitoa. O I lātou ia. E tua ia I le malo. E whaatino ngā ruenga ma le tautua I le atunu. E whaonga ai to mai, maanga wa ese, sa o au ina I lātou I so se matata o loo au nai. A o tātou. Whaipule. Taitai e tōwhia mai e le tunu, e whaafoe le malo. E whesui I tātou, I le whinangalo o I tū malo. E tū maupea le au whainga ruenga. E whaawau le tautua I a Samoa. Ia I le vasenga o whaurulunga ma le loa loa le au whainga ruenga le malo. Ia whaawau pea le ngā ruenga. Awa le tautua ina o si o tātou atunu. Tūlai. Ma tau ave o tau tiute. Ma tā whaioi. Ma pou lenga fo I whaatu la whanu. Ai ta oto mai pea. Ma tā upu ua langa nei. I whaipule o le mauta. Ia, o si a mātou ma tā whaioi le nā. Ia le paia o le tunu. Malau tāpua inga. O le asa o tau whaafonga I le ngase o malo wa numi ai le amatanga o ngā ruenga I le nei tausanga fau.
Mātou te momoli atu mālu I puenga. O anga ia o le tātou soifuanga. O aso ua toa lelei. O aso foi. Ua soa. Peitai. O itu aso e matangia ai la tātou fōlaunga. Tātou te manatua ai pea le whapongai o le tātou whawai. O lea tua lea. Ai lau tua Samoa, I lau tō whasa ili malo. Ma le whautautanga lo loto. E nofo le lea I le atunu I le awa whata. Ma le whialo aloa. Ai apo. E le pule whaditu la fono. Lau e whionga le whonga whitalai. Le mamadua e o le mauta. O lau teitainga. E tau napa lava I le tū la fono. E whaafoe ai le ngāruenga. O le tū la fono. O le malu lea mua tangata Samoa uma. Mai tū langa tutusa. Uma tangata. I luma o le tū la fono. Le paia o le Palemene o le tataro. Ia tuli luma so tātou ai. E ui ina ese vaenga whaupu whai. O ua vaea fo ima wha ese le loto I whale o vaenga whaupu whai. Ai o le tātou whatu ainga tausi. O le whono au ni whaitu la whono. E ui foi ua lanu. Whainga upu whai. I le feita ngai. Ma le whetuatua nai. A lea lava I a tātou. Le whafo. O nei lui tau. O le ale whafo. Ea, whai mai Paulo I a Timoteo. A wā ua le foa ina mai e le atua I a te tātou, le anganga e matau ai, pe fefe ai. A o le anganga, e wha malosi ai, malofa ai, ma pū lea ai o tātou loto. Lau a whionga le whonga whitalai, o te whaftai atu molo wawanoa. Ia manuela alo whaiva o le Palemene I le amatanga o ngā ruenga o le mito sanga. Ia manuela le nai tu o le mauta I lau whionga le taitai o le itua ngai. Masui mamalu uma o le Palemene. Ia manuela le sui Palemia, ma le kapineta. Whaurulunga o mta ngā ruenga, ma le au whai ngā ruenga ale malo. O whaarapa tonga tūma oti, ma le vaenga o pisinisi. Manuia le paia o le atunu. Ua tātou mafuta le nei aso. Ia e maise. E tāpua I whaafonga mai. O Samoa I ona tūlanga wharu. Lau whionga le whongwhitalai man whaaralo. O te whaatati alo ia le nei tautalanga whaaminista. I lungo le laulau whono a le Palemene. Mo ana whaamaumaunga. Malo whaaralo. Paluina, le whionga le Linstao. O tulai atu e whaluaina. Maga tele fa pe foi le whionga le sui Palemia. Sa o tulai atu e whalua le la foma watula whaftai. O te whaftai le whionga le Palemia. Ia, sao no? Tau no lo whionga. O te whaftai fo I lau whionga. O le asfarai le taluai. Sa e saunoai le tātou Fonotaga. Fonotaga whatulangai ngā luenga. A le tātou Palemene, o le whaafonga mai Samoa. Sa e saunoa ai, ia I mātou e pei ona e saunoa ai le tau nei. O le awhanga soloa ngā luenga le Palemene. Hoa umale nei vanga whaupu whai.
kawa le mea mātou te whaia. E muri a i tau tinonga o uma no whaia. I la solofu lono Iulai. I le tausanga e rua fe ma le lofu tas. Na uta wai, fia me, le tātou malo le nā. Sanga iane, te ta il tātou malo. A vatu le mātou whatu tuanga. Ma le mātou lango, 5%. Lo fionga le fonga talai. La lele o to la yatu e talia le lafo fatuina sa tono fatuina ia langa o me masani fatu le lafo mo le fatatiina le saunanga to aloa al Palemene mo le talanoina el Palemene nei i sa so iluma ai mo le atu la fatai saunanga matango fie mo le foi la o fatai veia mo sui le vai fa fai i lau fato fa inga pe ona tato talanoai Whamanu mai le tua el tātou Fonotaga el nei aso. Whamanua fo le tua el tāpua inga Samoa i ona tūlanga whalupea. Alo, tai saunoa, lau whionga le te le tua ngai. Ia, ma lau fwoi malele, lau whionga tumatai Palemene. Ia, leu whawhonga le maota, ma le pai o le tuno. Ia, wa fwoi le whamamoe, a mese fwoi. Ia, o le angai luma o le tātou tuno, ia ma le whainga malo. Whaftai fwoi lau whionga te le tua ngai. Ia o leo langoina le lafo, ia wa le whatateina o le saunoanga, a le whionga te maitai Palemene i lunga o le laulau a whono. O siri pa la whamaunia le lafo, e whinangalo e saunoa mene ioe? Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Lafo al komisi fa Palemene, tu le melo whionga le sute te whono, o le komisi fa Palemene. Whatalo whatu lau whionga le whangwhatalai le nei tai au. Whatalo whatu fwoi le paia sa mō o tātou poto. Tā se rua e lau sā le itu ngā tau whai le tua le nei tai au. Na se e tā pena ai e tuto le niwa le tua oi malo tātou vāta puia ma le mata i sau o le whawhanga. Lau whionga le whangwhatalai o te whatu le lafo. Mua ina ia whamaunia le nei whono au le polo kalame o Fonotaga wha le tausanga. Mo le tausanga wha le kalena, o le tau au fianga, tausanga luo lima, luo ono. Ua tuina atu i nei e pei ona whautuaina e le komisi wha Palemene. Masina o Februari luo lima, o le a tau au fia lana Palemene le aso luas fumar wha. Masina o me luo lima, o le atau au fia lana Palemene i le aso luas fumar fitu. Iuni luo lima, o le atau au fia lana Palemene i le aso fumar fitu. Masina au kuso luafe luas fumar lima, a mata Fonotaga al Palemene i le aso fumar iwa. O ke topa luafe luas fumar lima, a mata ana Fonotaga le aso luas fumar tasi. Te sema luafe luas fumar lima, o le awhapea ona usuia Fonotaga le asefulu ma le ono. Ma Ianuari le lua ono pe asopo iai soifua o le nei Palemene. O le a whataunuina le aso lua sefulu. Lua, e tusa ai matu la fono tu mau, se lau fitu sefulu lona pui lua, pui a, pui pi, ma pui si. O te tō lau ina suafa o suis fono, ua whatulanga i komiti wha Palemene pe ona whautuaina i komisi wha Palemene. Mo le whaamaunia e le whono au. Lua te simaletasi, o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le awhionga ia honorable to e lupe ma au i au tele pou murinuku o ne semo. E sui tūlanga le awhionga ia honorable whale ma vaenga titi mai ta fua. Ua avea ma minsta. Lua te simale lua, o le komiti o le vaenga tau le vāwhia loa. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le awhionga ia honorable Leota Laki la Mostere. E sui tūlanga le tō wha ia honorable mau si a osi puepua mai. Ua avea ma minsta o le kapeneta. Lua te simale tolu, o le komiti o le vaenga tau le tamau ainga. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le awhionga ia honorable Muripola Analosa Ale Morio. E sui tūlanga i le awhionga ia honorable Niuawa Eti Malolo.
ua avea ma min star. Ma le fionga ia ono po leota laki la mo stele. E sui tulanga le tofa ia ono po langa aia tia tu au tu funga. Ua avea ma min star ka peneta. Komiti muli o le komiti o le vaenga o atina SS. Ua tō fia ma whiriwhiria ia idea fionga ia ono po te lupe ma o i au tele pou muri nuku one sembo. Sui tulanga lea fionga ia ono po whare ma vaenga titi mai te fua. Ua avea ma min star ka peneta. Laua fionga le fonga talai la fo lea. Falua. Alua le fionga le min star so fo malorina fa pe le min star o leo leo pal pipui. Tina mu fa pe fo le sui mai nganga fo maunga numero lua. Sili para fa maunia lafo o efi ngalo yesa no mali yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Hitu ngā wengo le aso. Ilo longo le lipoti al komiti su e fa pitoa al Palemene le pepa al Palemene lu olu falu olu lima. Numero 5 sfulu. Fa maunga al suis fono mo sa fata numero mua. Fionga ia le ana, Roni Posini, fa tatia le laulaua fono. Le solusu tasi iuni lu olu fa. Fa mauni ai ana tua inga, e fa sanga le minsta fa to anga pa inga faiva, sunga ono po la auli le wotea, po lata e baufosi, e tusa o le lafo no fa maunia, e le fono au au fa tu la fono, le suluiva iuni lu olu fa. Pepa Palemene lu olu fa, lu olu lima, numero selau mal fa, li poti al komiti susu e fa pitoa, al Palemene, il pepa Palemene lu olu fa, lu olu lima, numero 5 sfulu, fa maunga, al suisfono mo sa fata mua. Fionga le ana Roni Posini, fa tatia laulau a fono, ila solusu tasi iuni lu olu fa, e fa maunia ai ana tuba inga, fa sanga le minsta fa toanga, pa ngā whaiva, sunga ona po la auri, la utea, po la te fosi. E tusa o le lafo, na wha maunia o le whono awhai tu la whono, la suluiva iuni lo o lua wha. O te tāpala o whenga te whono, o le komiti susu e whaptoa. Laua fionga le fonga fitalai o te tūla i ma le whaloalo e whātū le lafo. Ina ia whautangia le whono au le li poti el komiti o lo tu ina atuai ana sa i dilinga, whautuanga mai unga whono. Palua e le suimalu mai nganga e maunga, numero lua, pe por si umu, ia masafata, ma sa lenga numero 3. Sili para wha maunia le lafo, o e whina ngā ruesa o nomali yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. O tāpala o whenga te te whono, mo le tolo la wina o lau ripoti. E tai mai a tea ure alava mea e lou a ao. E ta ofi mai fo i a tea u lou a ao tau matau. Au le ainga o Israelu, e le mawhawhai la tau o e whaalongo i a te oe. A wā la tau te le mawhawhai o na whaalongo mai i a tea. A wā ua muauru maloto maa le ainga uma o Israel. Whauta o whaia o mata i a malos, ina ia whasanga i mo la tau mata. Malo muauru i a malo na ia whafsanga i mo la tau muauru. Aruia ina e aluatu i tā whianga o tangata o lounu, o lo whapea o na whai mai. O le ali i le atua, pe la tau te whaalongo mai, pe le ai. O pai ar tae au la o fionga le whongtalai ua mawawai papa ma ua ngangana fo i utuloa a wā le utanga o manu. O pai ar ai se toi nganga vale pe toi whasapi lima i ai. Ai ua sa ua fo i au i foto u whau e pele whitalainga i a tū matilo tilo le nei tae au. I le tālingo lingoa o le nei maota. Ua sola fo i le nutu tai a langa maunga tari malama. I le paia sa ua o le maota nei. O le upu moni,
e pau le moana ona ngafa. I le atu lulunga ma le atu sasa e. Laua fionga le fonga fitalai. Tauia ina o inifo le fata fai taulanga le tatou fasangi ma le whapolo satu inatu le atua sisiri ese. E au mea uma. O te manatua pa ia o le aso, o le vaa lava ua uma o na ufi lau fono. Ua inga fo mangoto le nā tausanga lau fionga le fonga fitalai. A ni ngalu fo ina fatio. Ma ni ngalu sa fati malie. O peau sa langa, ma ni peau mata loloa. A ni au mana solitai, ma ni au mo le matai ai. E tau muava lava le pisi ia. A e tau muriava lava I whangaleli. A e fitalai ngā fo I le whalai ngā sāle malamba. O fotua na tū I ululau. A o tali au na tū I ulau. Vi ia leli. O te whātalo whalo I atu le paia o Samoa o whaafongafonga mai, ma tāpua I mai. Ma o lātou maua mai pe au ngalu le ea ma televise whaasalalau tau warumanga a Fonotaga lau Palemene. Le fio lau fionga I lau mamalu o le malo ma lau masiofu. Ia o tau sa se tolu sui o le fono a sui tofia ma o tau whaletua. Whamasino sili o le whamasinonga sili, ma le presidente o le whamasinonga o whanua masuafa. Lei tū vai o le talalelei I ana au ngā osi taulanga. O tau alanga ina pe le au ma le po le tū taimi ina. Ngā luenga tau longolongo I lafu mamo e uma. E ala I la utou tau alanga mai pea. Samoa o le tua o le alofa la vaia. Ma la utou tu ngā tau fai le tua o le langi ma le lalolangi. E arpa ia o tama ma o lato ainga foi ma o lato tama. A le usonga tu mua mapule I tu au ma la taua. Ainga le tai ma le vao fonoti. E le whangaloina I le loto ma le anganga uso. O tato uso I tutuile ma manua. Ma lana whainga malo. I le fiola o fionga le kovana siri. Ma le lutena kovana. Ma o lua kapeneta. Fiola o fionga le presidente o senate ma o toa fionga I senatoa ma o to ma o lunga. A fiola o fionga le fongatalai faipule uma o le maota o sui. Fiola o fionga le whamasinosili ma le mamalu o le whamasinonga. O le a fiola va leo sua ma le vai whanua fo mai tulangi tu au ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa e lua. Paia foi o le motu sa wale a fiola la au na mutasi. A fio fatui fetalainga to ma upu ia te oe na manua tere. O le a fio lava leo fasuanga ma matama matua. A fio fatui ma to. Ia manuia la utou whainga malo fau. Lau fionga le fonga fetalai. Ua malama I urungalu le mafuanga o lo utula I soli tuina le Palemene le nei tai au. E tusa le fatonu folau o lau fionga ma le nei Palemene se lafu fatu. Na pasia le maota I le asu sifuruma le iwa o iuni lua o lua wha. E peo na wha mawina le vaenga lima o le nei lipoti o wha uru talaina ma ua tuina atu. Tala anga o le mafuanga. O fionga le fonga talai. Ua mai anga luenga le nei komiti ma ua mato momori le alau tua I le tali pae. I se whato whala inga le Palemene le nei. O le upumoni lau o fionga. E le whaingo fie le nei mta upu. A sa matou sua lava le urua I pou o malo. Ona o le lafonga I tutonu le maota le nei a le sui o sa whatatas. Sa sauno ai o lo lafi le afionga I le sa avea ma minsta o whatoanga mwhainga whaiva. I tua o whaasalalau ngā niso wa lesi whaasalalau mai atunu e mamau. O lo tua I aise tasu wa lesi whaasalalau. E matanga luenga o whaamisnonga I winga se mata upo lo ta oto nei le matanga luenga o leo lona su e ina. Lawa fionga le fonga fetalai. O le upumoni sa o mātou wasiasi langi. Sa mātou wasiasi fo I le fee. O lea ua mātou mai ai ma manu le nei tai au. Sa le I tu tasi pe whaatino manu I a tasi le mta upu lona sueina. O mori mau e pe ona wha mawina atu le ripoti o lātou suafa. Ai mai se lava I winga fe furi sai ma fe liuri wai o le upu lafi. E pe ua whai ma upu iwi tu o le lafo.
Sa whaatonu wholau ai ta iala o la mātou ngā ruenga. Ona o ngana ina o lea upu le maota le nei. O le lafi o se sa avea ma se tasi o minsta o ka peneta i se walesi whasalalau. O lo lātou talano ina se mata upu mātu ia o lo iluma o le whamsinonga sa ili o le Hamilton. Ua pei lava o le winga o si tangata, ua pei popo le tūrua o pō mao, a o tō whawha se a fio anga le tālingo le ngoa. O le mātu ia lea o la fonga e winga i le lafo o whātuina. Lau whionga le fonga whatalai. E whapena uma lava le tālingo le ngoa le nei maota masao, a e alia e loa le upu le nei se taimi o tau sa ili, le po o e o tau pisia o lātou suafa le sa ili o le ami o tonu, e māfuai se mariulilo. Ma o le loloto le nā o ngā samina se isa ili ai whaiva o le nei komiti. Whaifona o whapeatu lau a whionga le whonga whatalai e tusai, se whaupunga whaasa moa le tā liungalingoa, o se whaitau wa so sofa ai le alingalinga. E mamalo le maota o le nā o tau limaina le lipoti o na vaenga uma le suenga. A sa mātou tau lava i le moa le ala le lautelo le umi o kupita, ma ta iala wha tonu wholau o le ngā luenga. Sa mātou alo lava i anga o le ngā luenga wha tino ni imeane ua peir komiti ngā lulue o le sau, e tuli lana atu o le ngā tai whale tulou ngangana. Sui maluma le nei maota o le lipoti a tole nā o tau au ina. Ale a utawia ina laulau ina atu na ta iala sa atu ina mai mani a mātou whautuanga e wāsanga i ta iala masuusuenga a le komiti. Taunu unga nei o suusuenga masa i lilinga al komiti. I le whaanga solonga i loilonga al komiti sa tau mawhai lava e o manongi tu e mauti noai le ami o tonu. O sana whautuanga e tu ina atu i le fono au. O le suesuenga al komiti sa ana i tonu lava i saunuanga al suis fono mo sa fata tas. Ma ana wha maunga pe wha maunia le saunuanga al suis fono. Na ia whai e tonu ni maota la sfumariva o yuni lua o lua wha. Ma wha maunga na wha atatia i lunga o le laulau a fono a le Palemene. Le asa lua sutasi yuni lua o lua wha. E tu sa ai mai lo longa al komiti wha maunga na tu ina mai le suis fono mo sa fata tas. E au fia ai se ata video clip sa sila i air komiti. E moni ma wha maoni o wha launga le neu, pe moni ma wha maoni wha launga le neu alesi o lo wha leanga ina ai le wha msinonga mamalua Samoa. O whelafo inga le wha tonu o le polkalame o le tautaya e ma se tasi o tamali i lunga o le polkalame o le tautaya. Episode fitu watu. Na tu mau lalo ina ia nga vao se tasi o whamsino ai meise o le talano ina mta upu ele i whaia i ai se whaiunga le whamsinonga. O le saunoanga a se tasi o sui whasalau o whapea mai le whamsino i a talasa she is an idiot for ilele le mele o tupu mai nei. Ma le saunoanga asiata matua i o ufesiringia lava pe se tangata e ta mai pe le ai tulou. Lau o whionga le whongfitalai. O matua suafa o no moni mau sa iailo lato fina ngalo fia moni mau ta upu nei. O la fonga nei lunga le pokalame le tauta iai, sa sila le ilus fono mo sa fata no madatas. Na mafu ai o na ngailan sa unuanga le minsta o fatoanga, le minsta sa le sa fai ma minsta o fatoanga. Ma pulenga tau whamusnonga ina ia sila se tula fono mwhai o na molia lu wale si fasala laune nei. Ai pita ina ua tula i mai le sa avea ma minsta whatoanga mwhai ngā whaiwa whamsaunoa. O upu ile upu ua matu o mai sao, pei o na saunoa i ai sui. O mea ia te saunoa mai wale si whasalalau, e pule lātou, o le freedom of expressions. Ma o le afuanga lea o la fonga le suis fono mai sa fata, ia o le a e oso la e lafi mai, i tangata ia. O lea e te sau, e lafi mai tua tangata ia. Lau fionga le fonga fitalai, ua mātou au mai ale ano liu, ma le anoa, o fe lafo inga i lea tae au. Ai peitairo si sila komiti ma lātou whai unga whambaumbaunga tu ina mai le suis fono mo sa fata. E le ma whai le suis fono tu ina mai le whaamauninga o le saunoanga le sa avea ma minsta ua tua ina.
Sa whapea mai uma lepe le tamali anga o le malo ona ua lesi whasalalau le asafono. Ma le taimi o le saunoanga a le sa avea ma minsta. O le tūlanga fo ilea le sa o le tonga ua lesi whasalalau e whaari o lato fina ngalo. E pe ona ta ua le sa avea ma minsta ua tua ia. O lona winga a whamtala inga. E fua lava le ua lesi whasalalau lana tala noi pāpui pui le sa o le tonga. E whaaleo aila na ia te tau whaale ofisa whasalalau. Ne i masofa ai lea ia te tau whaale tula fono. A isi tangata ma avea iloa masori tula fongo sea whasalaunga. Ma e le mawhai e le upun sauno iai le sa avea ma minsta o le freedom of expression. Ona wha matala ina, so na lango ina pito tasi o le walesi whasalalau a le tau taia. Ai wana o se saudoanga e wha o ngā ai lea fua i tau wha Peritania. E fua i lava e oe lou sa o le tonga. I le saunoa ma wha leo ou lava langona. Peita ia i lava le tapulaa o mea umba. E le ona o le wha o ngā ina e le sa avea ma minsta o le wha punga freedom of expression. E atani ai so na pāpupuni e pui le ofisa whasalalau. Taritonu le komiti o le lafonga le suis fono numere tasi o sa fata e whaapea o lafi mai le sa avea ma minsta i tua o alesi whasalalau. O lona lava lea fina ngalo ma lona taritonga e tau whaase e ai le fono au po se komiti lunga o sea whamtalanga mo le mau po se tausanga. E le ai se mori mau mawaa e le ai se whaamaoninga o saunoanga na sauno i le sui ma malu i te tono le maota. Kau whionga whongwhitalai o mātou laa mai whautuanga le komiti. I le mai ai o tau manga o iloilonga le komiti u whai unga whono ina ai e whautuaina le whono au e whapea. Mua, wa le whaamaonia le komiti su e whapitoa le Palemene sa tō fia nei. E su ina le mata upule nei le la fonga le suis whono mo sa whata numeritasi e whapea. O lo lafi mai tua le sa avea ma minsta o whatoanga o whainga whaiva le polo kalame le tautaia. O lo whaale anga ina ai matua ia i le whaamasino ma le whaamasinonga. I le whaanga ina ma le tuina mai fo i le suis whono mo sa whata o newspaper ma lo minga le Samoa Observer. E whai mai mori mau le lafi mai tua o le sa avea ma minsta. E so tanga ma le tua inga lua lesi whasaralau o le tautaia e. Ua le whaamao ni a fo. I se whautuanga whare tūla whono mai loia siri ma le siri tato ai mori mau sai luma le komiti. Ua ia whaalia manino ai le whaamao ni a fo i o tua inga lava le nei. O lo lafi mai tua o le polo kalame le tautaia e le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva. Lua o le whautuanga ona o mafuanga u whaalia le taunuunga o sa irilinga le komiti. Ua manatu ai mo se whaasalanga tala whengai mo le suis whono mo sa whata numera lua. E a fua mai na malusi anga tu la whono tu mau o ta ua ilalo ua solia e le suis whono. A tu la whono tu mau se lau waluono ilona pui em. Whaasalalawina o se whaamtalanga se ma le tau wha se tau walumanga ilu mo le whono au po se komiti. Tolu. Ua whautuaina le komiti sue whapitoa se whaasalanga e whapea. Ina ia o ina ai le sui ini la fonga whapenei. Ua tala whenga i aile tu ese ina o ia mare ngā ruenga le whono au mo se vaitai me tolu aso whono. Tu sai ma le malusianga tu la whono tu mau se lau wal fitu pui a. Ma ere ai se te tongi po se alauni te tau ona te tongi atu ia i e pei ona ia ia se lau wal fitu pui lima tu la whono tu mau. O lo wasanga tonu fo i ma whaataita inga winga whalemi ngau. Ma whaasalanga o lo whaata oto manino mai tonu tu la whono pule mtaulanga. Ma tu langa alo ia o le whono au whai tu la whono. Lona whai upo e luas fu martasi pui wha maririma. I le whaatonu fo lau al komiti sue whaapitole nei. Ini mta upu whaape nei. E toi tupu mai le lumana i so se sui whono le Palemene. E nā te whaia ni tua inga mātu ia e a whia nisi sui usufono. Ina ia whao ngā pea se komiti filifilia le malusi angar tu la fono tu mau se lau waluono. Maona whaasalanga tala whengai o lo le tu la fono tu mau se lau walu fitu. Ma le tu la fono pu leanga ma le tu la fono pule mataulanga
o matulanga alo ia o le fono au fai tu la fono. A fei wa se lau ono sfuru lona fai upu sfuru tas. Pui pui fa ma le pui pui lima. Lau fionga le fonga talai, la mato i ngā fono, fautua ina ar komiti sue fa pitoa le fono au. Ina ia fa maonia, lana li poti mana fautuanga. Lau fionga le fonga talai o lo fa pi tuai saini ar komiti, fa pia fo inisi pepa e tala fea ngai, ma le li poti ar komiti, ma lo fa alo lafa. Ua whamalo whaftai, tāunga lau whionga te te whono, manino fwoi lau whorasanga nei tai au. E fwoi manatu o māmalama le whawhonga le tātou maota. Te fwoi soaswani mo tātou uma o no le tau nei. Ia lewa to awhatatia tuari li poti ar komiti. Ia e te tau lava na ave ia le tātou whamomua tu so whinga masani wha Palemene. Ia o le awanol nei mo whilaflafo inga li poti komiti. Whamanatu atu na tai 15 minute tātou teimi tapula ai no salvanga mo le fa nga solo tatu nga luenga ya lo fa tau sia taimi mo salvanga ya la no le stasio sui sa no tau fiamo ya tu le meno fiamo al mista alon ten ya fa ftai tere lo fiamo le fon ftalai tai fo le taulanga buta wa sasitia tal sia ile tatu fa mo le yaso fatalo fatoi la ofionga malole fatotoa ia fatalo fatfo ile afionga ile tomate palmia mali pir kapineta ia la ofionga ile tata ile tuangai so tata i mali malu fo ile nai tu ai o tula ia tula ofionga fo ftalai la tala noa o sus fono ona tula ngol reporting nei ole pumoni la malu fionga al fon talai ele aya mo oli ova ala nga ole kongo mo o e kongo va me nga o tu la e tuai fafta ya tu la fionga te fono su te fono ma malu komiti le la tu tapinanga sa ile linga fo e nei mata up ai tasila vale me lo tu la e tuai la fionga al fon talai o ngol mata upule na pasi atu ia ta iala e muli ta ia nga luenga al komiti sa to fia ele Palemene lau fionga fong ftalai o manino la falong longo ele tulanga o fautuanga fo ia le komiti mamalu ele mata upule ai o te fia mamla malau fionga fong ftalai ona lenga pasia lo ia ta yala ia leo te vai atuai ele o yese fasa langa i lunga mta upule e tau ona sira tuto ai komiti e paula vanga kolu ta yala o leo kirkelo kuai ai sa taula afa pe o ia le saidi linga komiti ise fasa la ino le sui mamal e kaulanga au mai kongo ka kota yala a maea ua whaamaongia ua no fosala le suima madu ia on sila le se whaasalanga e a o ina e tusa ma le whautuanga le ua mai i lalo tu la fono tu mau se lau fitu o le mena u tu la e toi lau whionga whong ftelai ina ia so solo ngā ruenga al Palemene i whaatonu ngā al Palemene o le mena luke pole ai po sa o le whainga ngā ruenga al komiti pele ai o te firma mla mai mla whaala malo pastai mo le saudanga lau whionga le mista sui malu fo yo salenga numero 2 ia Não vai tu for mal sao. Ia tu mai su sat petia lewa. Oi? Ia tu mai so ia falata no fa. O número 2. A talo fatu la fiona al fono le yes. So malu número 3. La fiona te mai palmia ka peneta. Fiona te tele tu ngai mal nei tu mas foi su malu Palemene. A talo fa do nunca alu ngal malo. Ya amese ya tapo ing malu Samoa yon tulang falupe la leo ya se am talang o Samoa pa io Samoa le vea ono de time
e o sili le fionga ile min sao nga luenga le vanga le la le toyo ia au le tai au e so le tato fa ma tu fa longo ma tu fa fonga se ta o ni pa inga ma tu langa o tu le mai e le se me tato te ia me tato fa ta ia ile tua e mai o tofto fonga ale e malu so fa ma mo il Palemene o por nei aso a fu mai monga manui ole nu al fa unga sa no nga le mai tai Palemene fo e mai le nganga le kanga le rofa fa mangalo ngalu fa tas o li potilia wa mai fa taile fiongaile te fono mal komiti mo ele o sai uma sui el komiti o lo te sui el nei tu na ye mafu anga nai yai lona lua o lo sai ni le sui fionga ya ni wa vale mi sta fo le na tu le to fieni ai lo te le vaanga le el fa salanga alona winga o to tele o ila to wia sai ni le komiti le ele o awai ele fa salanga no o malo le mo mau tasial mo mau no fia fa tawai mo mau le fionga le lo yisi a pe paulo le mo mau le tu to tas ono amaya lo le al fa ipunga na ia ile para kala fa non tolu lan mo mau fa pea o le nei mata upu e ono to yo ile fa msinonga la fionga al fonga al fondo male al mele na le no tu ti la mo mo e leva tu nei lava ona fa sala ma ua ma le fionga te tele tu ngai ma tulia se ma ua ma Palemene holo tu la ia tu pui nga o malu le integrity al Palemene ne sa ia lo manatu e ta pa le committee fa unga al fam sinonga le ya maua al fa unga al fam sinonga ne manino lava ma al fa unga al court of appeal the highest court manino lava nga se laulo fitu se lauto sfulu ma orders ma court e ai se malo si anga standing order e suspend ai se suis fon article 62 of the constitution after na ina e se malo si anga a fai fina ngalo al Palemene fai se malo si anga so fai las tu la fon fai te unga tu la fon ave se tu langa fa pea e sa no ngale de fai unga na mai o le Palemene la vai mai la mtanga e le o se fale fa msino o le mea na fa msino ngai fai mai le indio ni malo si anga fa sala ai ia suyus fon mea na fa msino ngai fai o fa unga fai nel Palemene ele sta la vane ai e tele no fai no mela fai to tele majority rules initial time pe o le tu la fono pe le to la fono o le tele ana time le hono fai a maua o le to tele o to malie tu le se maua mal Palemene a fai unga fai fam sinonga e fai lunga o mau tu mal tu la fono e manino ale sa no nga lo esili ele ma fai ele ai se malo si anga al komiti e mai es fa mau mai ile le kiole e fa mau ni ai o lo lafi tua e sa ve mi sta fa tuang se va na o tu si va beto ai ona le se compagnie le stala nei o lo le stala fa fo a ho lo mta o nei fam sinong ona mo fai lo le wala tu si ai lo ia amato demand ia mta o puma nei e fola sia long fam sinong lango ila le ata to le va ili le loto mta o pune o lo tu la ya tu la ro fionga ile fonga fon la fa tuanga mala tu ala la un fa atia mta o pune o ai lo tal tonunga
O le fo sa oni le sui. Ama tou. E ave fam sinonga mta upuni. Ai le fenga ta. Le o umona. Ta mau mo fai fai unga al kora fa pio. O le fale fam sinonga mau lunga le tono Samoa ile mta upu lava ni. Le ngata ile. A watu le unga le so enga al komiti. Ia ole mo fuli komiti ele taun fa salaina le su. A ole nganga ia le yaso la ofionga fonga fono mtato uma. Leo tau fa fonga sa nonga mata mo fia te el malo. Mala ofionga fonga fono. Ha fa au. Ha ta tia fa fala le nimtau. Ha ngalo fa mangalo pio upul ni yaso. Ha nga iluma le tato sa. Awa sa mo le tau sanga manuel fono. Wa tai. Alo, aftai mo le. Sa no ngal su mal, e tu sai fo le poti o tato komiti. Ia wa fe mo tonu ale mai o sa no ngal su mal mo tato malolonga masani taiao. Mele la fatati ese ngal fono ao mo le malolonga taiao.